Mayap a gatpanapun pu karing sabla, pangadyan tane pu ngening Banal a Rosario. King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Espiritu Santo. Amen. Sasalpantaya ku king Dios, Ibpang mayupayang tutu, linalang king banua at yatu, at kang Jesucristong Anak nang bugtung a Ginu tamu, pengagli king upaya ning Banal a Espiritu, mibait ya kang Santa Mariang Birhen, linasa lalam nang upayang Poncio Pilato, mipaku king krus, mete at mikutkut, tinipa ya karing mete, king katlung aldo sinubli yang mebie, pepaitas ya banua, makalukluk wanan ning Dios, Ibpang mayupayang tutu. Ibat karin magbalik ya naman keti, ban mukum karing mabie ampo mengamate. Sasalpantaya ku king Banal a Espiritu, king Santa Iglesia Katolika, king pamasamak ding santo, king pangapatawad da ring kasalanan, king pangasubli rang mie ding mete, at king bie alang angga. Amen. Ibpa mi, atsu ka banua, misamban ya ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu, keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo, ibie mu kekami king aldo ngeni. Ampong ipatawad mu kekami ring sala mi keka, anting pamamatawad mi karing mikasala kekami. E mu ke ipaisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king sablang marok. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king Ibpa, ampon king Anak, ampon king Espiritu Santo. Antimo ing sadya rang ligaya ibat king kamumulan, ngeni't kapilan man, manggaman king alang angga. Amen. Pigunaman tala pu ngeni ring misterios king sala. Ing mumunang misterio, ing pangabinyag nang Jesus king ilug ning Jordan. Ibpa mi, atsu ka banua, misamban ya ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu, keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo, ibie mu kekami king aldo ngeni, ampong ipatawad mu kekami ring sala mi keka, anting pamamatawad mi karing mikasala kekami. E mu ke ipaisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king sablang marok. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king Ibpa, ampon king Anak, ampon king Espiritu Santo. Antimo ing sadya rang ligaya ibat king kamumulan, ngeni't kapilan man, manggaman king alang angga. Amen. O Jesus ko, patawaran mo ring kasalanan mi, iligtas mu ke king api ning impyerno, ili mu pu sa ligaya banua ring sablang kaladua, lalung-lalu na ring mangailangan king kekang pakalulu. Virgen de los Remedios, Indu ning Kapaldanan. Ipanalangin mu kami. San Jose. Ipanalangin mu kami. San Rafael Arcangel. Ipanalangin mu kami. San Roque. Ipanalangin mu kami. San Lorenzo Ruiz. Ipanalangin mu kami. San Pedro Calungsod. Ipanalangin mu kami. Aligan ming Jesus, ing mayap a pastul. Pakaluluan mu kami. Ing kaduang misteryo king sala, ing mumunang mala king kasalan king Cana. Ibpa mi, atiu ka banua, misamban ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo ibie mu kekami king aldo ngeni, ampon ipatawad mu kekami ring sala mi keka, anti ing pamamatawad mi karing mikasala kekami. E mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king sablang marok. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Mariang Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Mariang Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Mariang Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Mariang Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Mariang Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Mariang Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Mariang Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Mariang Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Mariang Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Mariang Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king Ibpa, ampon king Anak, ampon king Espiritu Santo. Antimo ing sadya rang ligaya ibat king kamumulan, ngeni at kapilan man, manggaman king alang angga. Amen. O Jesus ko, patawaran mo ring kasalanan mi, iligtas mu ke king api ning impyerno, iuli mu pu sa ligaya banua ring sablang kaladua, lalung-lalu na ring mangailangan king kekang pakalulu. Virgen de los Remedios, Indu ning Kapaldanan. Ipanalangin mu kami. San Jose. Ipanalangin mu kami. San Rafael Arcangel. Ipanalangin mu kami. San Roque. Ipanalangin mu kami. San Lorenzo Ruiz. Ipanalangin mu kami. San Pedro Calungsod. Ipanalangin mu kami. Aligan ming Jesus, ing mayap a pastul. Pakaluluan mu kami. Ing katlung misteryo king sala, ing pangapahayag ning kayarian ning Dios at panagkat ning pamagbalik lub. Ibpa mi, atsu ka banua, misamban ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu, keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo, ibie mu kekami king aldo ngeni. Ampon ipatawad mu kekami ring sala mi keka, anti ing pamamatawad mi karing mikasala kekami. E mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king sablang marok. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Mariang Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Mariang Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Mariang Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Mariang Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Mariang Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Mariang Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Mariang Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Mariang Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Mariang Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Mariang Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king Ibpa, ampon king Anak, ampon king Espiritu Santo. Antimo ing sadya rang ligaya ibat king kamumulan, ngeni't kapilan man, manggaman king alang angga. Amen. O Jesus ko, patawaran mo ring kasalanan mi, iligtas mu ke king api ning impyerno, yuli mo pu sa ligaya banua ring sablang kaladua, lalung-lalu na ring mangailangan king kekang pakalulu. Virgen de los Remedios, Indu ning Kapaldanan. Ipanalangin mu kami. San Jose. Ipanalangin mu kami. San Rafael Arcangel. Ipanalangin mu kami. San Roque. Ipanalangin mu kami. San Lorenzo Ruiz. Ipanalangin mu kami. San Pedro Calungsod. Ipanalangin mu kami. Aligan ming Jesus, ing mayap a pastul. Pakaluluan mu kami. Ing kapat a misteryo king sala, ing pamanaliwanas kang Jesus king babo ning bunduk. Ibpa mi, atiu ka banua, misamban ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo ibie mu kekami king aldo ngeni, ampon ipatawad mu kekami ring sala mi keka, anting pamamatawad mi karing mikasala kekami. Manga e mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king sablang marok. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Mariang Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Mariang Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Mariang Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Mariang Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Mariang Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Mariang Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kaming makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kaming makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kaming makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kaming makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king Ibpa, ampon king Anak, ampon king Espiritu Santo. Antimo ing sadya rang ligaya ibat king kamumulan, ngeni at kapilan man, mangga man king alang angga. Amen. O Jesus ko, patawaran mo ring kasalanan mi, iligtas mu kami king api ning impyerno, iuli mu pu sa ligaya banua ring sablang kaladua, lalung-lalu na ring mangailangan king kekang pakalulu. Virgen de los Remedios, Indu ning Kapaldanan. Ipanalangin mu kami. San Jose. Ipanalangin mu kami. San Rafael Arcangel. Ipanalangin mu kami. San Roque. Ipanalangin mu kami. San Lorenzo Ruiz. Ipanalangin mu kami. San Pedro Calungsod. Ipanalangin mu kami. Aligan ming Jesus, ing mayap a pastul. Pakaluluan mu kami. Ing kalimang misteryo king sala, ing pangatatag ning banal a Eukaristia king tauling apunan. Ibpa mi atsu banua, misamban ya ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu, keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo, ibie mu kekami king aldo ngeni. Ampon ipatawad mu kekami ring sala mi keka, anti ing pamamatawad mi karing mikasala kekami. E mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king sablang marok. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king Ibpa, ampon king Anak, ampon king Espiritu Santo. Antimo ing sadya rang ligaya ibat king kamumulan, ngeni't kapilan man, mangga man king alang angga. Amen. O Jesus ko, patawaran mo ring kasalanan mi, iligtas mu kami king api ning impyerno, iuli mu pu sa ligaya banua ring sablang kaladua, lalung-lalu na ring mangailangan king kekang pakalulu. Virgen de los Remedios, Indu ning Kapaldanan. Ipanalangin mu kami. San Jose. Ipanalangin mu kami. San Rafael Arcangel. Ipanalangin mu kami. San Roque. Ipanalangin mu kami. San Lorenzo Ruiz. Ipanalangin mu kami. San Pedro Calungsod. Ipanalangin mu kami. Aligan ming Jesus, ing mayap a pastor. Pakaluluan mu kami. Bapu Reyna. Bapu Reyna, Indung mapamakalulu, bie ampon yumu, mangapanaligan mi. Bapu Reyna, ikang ausan mi, ikeng pepalakuan a anak nang Eva, ikang pangisnawanan ming malalam, daralung king mangatatangis keni king karinan ning lua. Nga mu na wari ipatulan mi, balikdan mu kami karing mata mung mapamakalulu. Ampo ning mapupus ne ing pangalako mi keti sulip, ipakit me kekami i Jesus, ing bunga nang masampat ning atian mu. O malugud, o mapamakalulu, o Santa Mariang Birhen a mayumu. Ipanalangin mu kami, O Santang Indu ning Dios. Ba ming apangalintiluran at nabangnan ing pengaku nang Jesucristong Ginu tamu. Manalangin tamu. Dios ming malugud, ampat ning bugtung mung Anak, king bie na at kamatayan at pangasubli nang mebie, pepakit na kekami ing ablas ning bie alang angga. Daptan mu sa pu king pauli ning kasantu-santusan a Rosario ning Virgen Maria, apakirasan ming daptan ing kalamnan da, at layun ming akamtan ing pangaku ra, king uli na namang Jesucristong Ginu mi. Amen. Siklaud tamu ngan pu para king Oratio Imperata laban king COVID-19. O mapamakalulu ampon mapagmalasakit a Ibpa mi, aminan mi la ring kasalanan mi, at mapagkumbaba kaming lalapit keka, ban manakit kapatawaran ampon bie. Lalapit kami keka kaniting masipit a pamangailangan mi. Aduan mi keka ing kambilan at ingatan mu kami laban king COVID-19, a migdalang dakal a kasakitan kekami, at mekakamate na karing dakal a tau. Aduan mi ngeni keka ing balikdan mu kaming mitmung lugud, at iyatyat me kekami ing makaulu mung gamat. Ing takut mi king sakit at kamatayan, alilan mung kapanayan. Pasiknangan mu ing kasalpantayanan mi, at palusukan mu ing masabal mi king metung at metung. Ipanalangin mi, antabayanan mu la ring taung mitutukan manintun panulu para kaniting makayawang sakit at mampat king pangakalat na. Bendisyunan mu ing sablang pamagkapilit mi ban mapupus na iting pandemya king bansa mi. Ipanalangin mi la ring sablang lilingap karing misalunan, ban makasuyu la karing masakit kambe ning beluan at masabal. Pagkalaman mu lang kabulasan king kaisipan at katawan, pasiknangan mu ing pamagtagulaling ding sarili ra king pamaglingap karing masakit. E mu la paburen miyayawa kaniting sakit. Ipanalangin mi la retang miyawa na. Kumayap na la sanang malalagua. Ingatan mu la retang lilingap karela. Pagkalaman mu lang alang anggang kapaynawan detang meyangu na bie. Pagkalam mu kekami ing grasya mu kareting masakit a panaun, ban magobra kaming miyabe-yabe para king ikakayap ding sabla, at ban makasaup kami karetang mangailangan at pakakalulu. Mananu na sana pauli ning masabal at pamagmalasakit mi para king metung at metung, mikabyus kaming alang kasasagkulan kaniting krisis, layun tayran na kami king pamagbayung lub at kabanalan. Iti aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Lalam na pu ning kayampunan mu, magsakdal kami't magkanlung, O kabanal-banalan a Indu ning Dios. E mu sana pisawili ing aklis mi keka king kagulangan mi, nune bagkus mu kaming ikabus king sablang panganib. O maligaya at kanuanan a Virgen. Amen. Virgen de los Remedios, Indu ning Kapaldanan. Ipanalangin mu kami. San Jose. Ipanalangin mu kami. San Rafael Arcangel. Ipanalangin mu kami. San Roque. Ipanalangin mu kami. San Lorenzo Ruiz. Ipanalangin mu kami. San Pedro Calungsod. Ipanalangin mu kami. King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Espiritu Santo. Amen. Mayap a gatpanapun pu karing sabla. Idaun taya pu ing kekatamung banal a misa para king kapasalamatan na ning balayan na ning Mayap a Pastul, antimurin para king kapasalamatan da ri Sita Celis, Erwin Dizon, Mr. and Mrs. Antonio Borlat, Dolly Canda, Jay Alvarez, Mamerto Encinia Dizon, Remigio Soto, Ronald Levy and Clarice Tolentino, Esther Dionisio, Mrs. Ursula Mendoza, Nestor and Delita Basilio, kambe da pu ring karelang pamilya. Antimurin para king makapasubaling kayadwanan da ri Encarnacion Bernardo, Mr. and Mrs. Jessie Salak, Maria Manalo, kambe da pu ring karelang pamilya. Para king quick recovery da ri Remedios Poriscal at Isagani Marquez. Iuli no sana king kayarian nang maligaya ding kapatad tamung meyangu na bie, lalung-lalu na para king first death anniversary nang Roldan Butchu, para king sixth death anniversary nang Leon Laksa, para king death anniversary da ri Crescencia Manalo at Rolando, para king 40 days nang Avelina, para king kaladua da di Leonor, Noli Senior, Edwin, June, Richard, Lydia, Ronald, Darwin, Benita, Nino, Surya, Romeo, Rimberto, Teofilo, Daisy, Benedicto, David, Alejandra, Roberto, Ludivina, Juanita, Segundina, Javier, at ding sablang kaladua. Ngeni pu, pagmasusyan taya ing misa ning tauling apunan ning Ginu. Mitipun anting metung a pamilya, makiabe ta pu king dalit a pamuklat. King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Espiritu Santo. Amen. Ing grasya ning Ginu tang Jesucristo, ing lugud ning Dios, at ing sala ning Banal a Espiritu, manatili ya kekayu ngan. At keka antimurin. Pakamalan kung kapatad, kaniting kabengian, megumpisa ya ing kapagmasusyan king Banal a Eukaristia, anyang tinatag ne ning Ginu king tauling apunan ing pamamie na king keyang sarili anting tinape at alak, ing mismung keyang katawan at daya. At binie na ing maragul nang kasuyuan, anyang ding keyang alagad inos na la bitis. Pakamalan kung kapatad, itamu maralas karing pinandit ning bie, e tala meging tune karapat-dapat kasulu na ning Ginu king Eukaristia, dapot alang patanat na katamung agkatan, mangan tana, at ing pamangan a ipagkalub na, ya pin ing bie na. Batangan pung maging karapat-dapat, sisian tala pa at panyawad kapatawaran ding sabla tang kasalanan. Itangan pu, magkumpisal ku king Dios a mayupayang tutu, at kekayu kapatad, uling mikasala kung bina, king isip, amanu at dapat, at miyayaliwang kakulangan. Uli nita, ipanigapu ku kang Santa Mariang kapilanman Birhen, karing sablang anghel ampon santo, at kekayu kapatad, ing ipanalangin yu ku king Dios a Ginu tamu. Ing Dios a mayupayang tutu, pakaluluan na katamu, at king pangapatawad da ring kasalanan tamu, idala na katamu ngan sana king bie alang angga. Amen. Ginu, pakaluluan mu kami, e makaliguran antimo ing karampatan. Kristo, pakaluluan mu kami, e mi kalingapan, kapatad ming mangailangan. Ginu, pakaluluan mu kami, e mi kalingapan, matampa ing kekang lelaban. Gloria in excelsis Deo. Ligaya king Dios king matas a banua. Ligaya king Dios, ligaya king Dios, ligaya king Dios king matas a banua. Kapayapan karing tau, karing taung keyang kaluguran. Pupurian da ka, parangalan da ka, paligayan da ka, at sasamban da ka. Pupurian da ka, parangalan da ka, paligayan da ka, at sasamban da ka. Kapayapan karing tau, karing taung keyang kaluguran. Pupurian da ka, parangalan da ka, paligayan da ka, at sasamban da ka. Pupurian da ka, parangalan da ka, paligayan da ka, at sasamban da ka. Ligaya king Dios, ligaya king Dios, ligaya Manalangin tamu. O Dios a Ibpa mi, makatipun ke ngeni keti ban makisulu king apunan a likuan ning bugtung mung Anak king keyang Santa Iglesia bilang patutu king lugud na. Binie re kekami inyang malapit neng mate at inutus nang pagmasusyan mi ya bilang kapigaganakan king bayu at alang anggang sakripisyu. Ipanalangin mi king kaniting Eukaristia, akamtan mi ing kaganapan ning lugud ampon bie. Iti ngan pu aduan mi king kapamilatan ning Ginu ming Jesucristo, a Anak mu, a mabibie at magari kambe mu at ning Banal a Espiritu, metung mu king pangaDios, mangga man king alang angga. Amen. Pamamasang ibat king libru ning Exodo. Migsalita ing Ginu kang Moises at kang Aaron karin king bansang Ehipto. Ngana karela, Iti ya ing sukat maging mumunang diling bulan ning pabanua para kekayu. Ipayabut yu kareting panabilin king kabilugan a balen ning Israel. King 10 aldo niting bulan, ing balang lalaki, mamili yang metung a biserong tupa, o kaya biserong kambing para karing katubale na. Nung tutu yang malati ing pamilya na, at e ne agyung gisanan ing kabilugan a animal, ya ampo ing kasiping nang bale, malyari reng pirakayan ing metung a animal, agpang king bilang da ring tau, ampon king agyu nang kanan ning balang katau. Malyari kayung mamiling metung a tupa o kaya metung a kambing. Dapot kailangan ing lalaki ya at pabanua ya tua at ala yang kapansanan. Kaybat, sesen yu la angga king sisilim na ning 14 a aldo ning bulan at paten na la ning mabilug a balen ning Israel deting mesabing animal. Kailangan lang kumang ditak king daya at ikaskas da karing amba at babo ring paspul da ring bale, nung nu la mapangan deting animal. King benging ita, sukat minangnang ing laman at mapangan kambe da ring mangapait a gule at ning tinape alang lebadura. Malagwa yeng kanan. Miblas kayu para king makabang lakaran. Makasulud na ring sandalyas yu at talnan ye king metung a gamat ing tukud yu. Iti ing pamagselebra king pamaglagpus bilang parangal kanaku, ing Ginu. King benging ita, lumabas ku king mabilug a Ehipto. Pamaten ku la ring sablang anak dang pangane lalaki ring tau at animal. Pagpa ku ing parusa karing sablang dios na ning Ehipto. Aku ing Ginu. Maging palatandanan ya karing pebale-bale yu ing daya karing amba da ring pasbul. Lagpusan da kayu potang akit ku ing daya, at e kayu midame potang pagpa ku ing parusa king bansang Ehipto. Sukat yeng pagselebra ning aldo iti bilang piestang parangal king Ginu, ban e yu kalingwan ing depatan ku, ing Ginu. Pagselebran ye king kapilan pa man. Ing amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Dalit a pakibat. Ing kopa ning kanuanan metung yang pamisulu-sulu king daya nang Kristo. Ing kopa ning kanuanan metung yang pamisulu-sulu king daya nang Kristo. Nanu ing malyari kung ayampang king Ginu, uli ning sablang mayap a depat na kaku? King Ginu kakung iyampang alak a manyaman, bilang kapasalamatan king binye nang kaligtasan. Ing kopa ning kanuanan metung yang pamisulu-sulu king daya nang Kristo. Panandaman ning Ginu nung ing metung karing memalen na mate ya. O Ginu, aku ing kekang talasuyu. Susuyuan da ka antimo ing pamanyuyu na keka ning kakung indu. King kamatayan linigtas mu ku. Ing kopa ning kanwanan metung yang pamisulu-sulu king daya nang Kristo. Keka kakung idaun ing ain ning kapasalamatan, at ampanganan king kakung panalangin. Ding kakung pangaku king Ginu, kaku lang tuparan. King katipunan ding kekang memalen. Ing kopa ning kanwanan metung yang pamisulu-sulu king daya nang Kristo. Pamamasang ibat king mumuna nang sulat San Pablo karing tau Corinto. Ing turu a binye ku kekayu, tinggap ku naman king Ginu. King ing Ginung Jesus, kanitang benging mipagtaksilan ya, kingwa ne ing tinape, pepasalamat ya king Dios, pemirasu ne ing tinape, at ngana, "Iti ya ing katawan ku a miyain para kekayu. Daptan yu iti bilang kapigaganakan kanaku." Anti mu rin kaybat dang mengan, kingwa ne ing kopa at ngana, "Iting kopa ya ing bayung kasunduan ning Dios a patibayan na ning kanakung daya. Balang minum kayu kaniti, daptan yu bilang kapigaganakan kanaku. Uling balang mangan kayu kaniting tinape at minum kaniting kopa, babalita yu ing kamatayan na ning Ginu, angga king datang ya." Ing amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Parangalan taya pu ing mayap a balita. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimurin. Pamamasa king mayap a balita agpang kang San Juan. Ligaya keka, O Ginu. Bispera na kanita ning fiesta ning pamaglagpus, balu nang Jesus king dinatang na ing oras na ban mako ya keti king yatu, at bibalik ne king Ibpa. Kaluguran na la ring bandi na a atyu king yatu, at liguran na lang angga king kawakasan. Kasulu na lang Jesus ding alagad na king apunan. Alulanan na ning diablo king isip nang Judas Iscariote, ing anak nang Simon, ing pamagtaksil kang Jesus. Balu nang Jesus king ing sablang upaya binye na na ning Ibpa keya, at king ibat ya king Dios, at papunta ya king Dios. Tinalakad ya i Jesus, likas na ing piblas na at bebatan na ing sarili na king tualya. Kaybat, mitugtug yang danum king palangga na, at pegumpisan na lang inos a bitis ding alagad, at pilisan na la king tualyang makakabat king keyang awakan. Nganang Simon Pedro inyang lapitan ne ing Jesus, "Ginu, ikang manos karing bitis ku?" Pekibat nang Jesus, "E mu pa aintindian ing daraptan ku ngeni, dapot bandang tauli, aintindian mu." Sinabi nang Pedro, "E ku la malyaring paos ding bitis ku keka." Pekibat nang Jesus, "Nung e ka paos bitis kanaku, ala kang pangataid kanaku." Sinabi nang Simon Pedro, "Ginu, nung makanyan, e mu ring bitis ku ilangwasan mu, nune pati na ring gamat ku at ing buntuk ku." Nganang Jesus keya, "E ne kailangan manos ing mindilu na, subali karing bitis na, uling malinis ne mabilug a katawan, at malinis na kayu, dapot e ikayu ngan." Uling balu nang Jesus nung ninu ing magtaksil keya, inya sinabi na, "E ikayu ngan. Malinis na kayu." Inyang aus na no bitis at asulud na nang pasibayu ing piblas na, migbalik ya king lamesa. Nganang kinutang karela, "Aintindian yu ing depat ku kekayu? Ausan yu kung Maestro at Ginu at tinud kayu, uling makanyan ku pin. Nung aku kekayung Ginu at Maestro, inos da kayu bitis, ikayu man sukat kayung mipapanos bitis. Dininan da kayung alimbawa, ban daptan yu naman ing anti ing depat ku kekayu." Pakamalan kung kapatad, ing mayap nang balita ning kekatamung kaligtasan. Kapurian keka, O Kristo. Mayap a gatpanapun pu kekongan. Mayap a gatpanapun mu naman pu, Among. It's nice to be back. Ne? Amis da ko pu. Amis yu ko? Malaram. Alben da kayu, pota palang aliwa lang pari, ganadu kayu. Nabengi, ikit da kayu. Bagya na kayu mu. Maibug kong manganakbag kareng luklukan kang Among Adri, ne pu. I Among Adri pu, ya ing meging kapalitan ku, neng yaku package deal ku. Atlu ku pung aldo king Immaculate Conception Guagua, karin pu king parokya, ay, karin parokya nang Among Adri, ne pu. Nya ngeni, atsu na ku pung pasibayu. Ala na ku mangakarapat. Pibatan at pibatan ya ing paring mataba, ne pu. Uling atsu ta na pu, linub ta na king Easter Triduum. Kaluguran kung kapatad, manyaman ing mamangan. Obvious pa. Karagul na, ne pu, ning ebidensya. Manyaman ing mamangan, pero lakwas manyaman ing mamangan, potang deng kasulu mu, kapad mu la. Alimbawa, obat manyaman ing mamangan keng metung a pibale-bale, potang kumpletu la deng familia. Ale? Ing pung pengari at ne tula, agyang pangakakit na lang kakabsi reng anak na, yang timil-timil ya mu, mabsi na ku naman, ngana. Bakit? Mas makakabsi tang akit na la ring anak na, aro, kanyaman dang mangan. Potang alimbawa, bisa kang mag-blowout, bigla kang mika-bonus, o kaya mika-pera ka, ne pu. Sabian mu, "Mangan ta kilwal," nga mu, ninung tuki mu? Minta la ta Guagua reng kasabi ku. Ninu reng tuki mu? Siyempre, retang dabarkads mu, ale? Deta pung kahuthutan dila, ngana pin. Detang malapit keka, detang kakaluguran mu, ila reng tuki mu, retang kapad mu. Anya pin, ila ngan ding atyu keng lamesa kayabe mu. And you will enjoy their company, ngana pin keng amanung Ingles. Potang alimbawa, mag-birthday ka, o kaya ketang kekang golden wedding anniversary, silver wedding anniversary, ninung kumbiran mu? Siyempre, retang malapit keka. Ngeni, sung sinabi mu alimbawa, pigtau ka, "Mangan tana!" nga mu. Ing metung kareng lalapit, balu me, sung makagulut ka, nanu ya ngan kakanyan keka? Chichismis na ka. Potang makayarap ka, ne kaganaka. Potang makayarap ka, ne kayap. Potang makayarap ka, maili yang maili. Pero kagulut mu, aro, akdaka na ka, ne pu. Kumbaga, sabian tamung pamamanyira na ka, chichismis na ka. Lakakit me lalapit nang sabian mu, "Kakapal na naman nini. Ale? Makipangan ya kanaku?" Ne pu. O kaya, metung karen daratang ya sabian mu, "Mangan tana," nga mu, ninung dintang? Balu mu itang plastic keka? Ay, potang atyu ka, nanu ya ngan masanting a sasabian keka. Pero sung makagulut na ka, ay, pikakarine na ka. Nang sabian mu kaya, "Aba, ot atyu yan?" nga mu, ne pu. O kaya, itang kaluguran mu, lalapit ya keka, makipangan ya, pero misan, napun na kadwa na, nilaglag na ka. Nyang atyu na ka ketang bingit ning pamangailangan mu, ay, sabian na keka, "Ay, ay, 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 ala ku ngeni, ay, ay, ala ka ta pa ngeni," ngana keka. Kaybat makipangan ya keka, ne pu. Nanu ing buri kung sabian? Keng ebanghelyung dimdam tamu, ya pin ing tauling apunan nang Jesus. Sidya nang Jesus ing pamangan. At sidya na ing sabla para king piesta na ning pamaglagpus. Ninu reng kasulu na? Deng? Orian, no? Deng 11 na lang metung. 12, ne pu. Deng 12. Deng malapit king pusu na. Ding pakamalan na. Nya pin pu kening ebanghelyu, dimdam taya, nganang sinabi, tayu, nukarin ya? Ay ne, nganang sinabi, kaluguran na la ring bandi na a atyu king yatu at liguran na la angga king kawakasan. Pero karening 12, e wari pu ating magtaksil kaya? Potang makagulut ne, nanu na ngan matsurang pamamanyabyan na, pisali neng mabie, ne pu. E wari pu potang makagulut ya, ing metung karela i Pedro, e ke kilala yan, ngana. Lingad ne, liglag ne ing Ginung Jesus. Anyang kasakitan na at kapait-paitan king hardin ning Getsemani, keraklan karela, tidturan de. Anyang atsu na la ketang kasakitan at feeling na magdili-dili ya, ala ya talagang kayabe. At bandang tauli, deni ngan, dinistansya la ngan kaya. Kapatad, agkat mung mangadyan. Nung aku siguru ing papakan, lasunan ko pa rin. Ale, o makanyan la ugali, e ne pu. Pero aliwa ya ing Apung Ginu, e. Aliwa ing Ginung Jesus. Potang mangan ya, aliwa mu reng kapamilya na. Potang mangan ya, aliwa mu reng dabarkads, ilang kayang kayabe. Ninung kayabe na? Madlang people. Every all, ngana. E gana-gana, kayabe. E gana-gana yampang king lamesa na ning Apung Ginu. O yan pu ing mumunang pamigunam tamu. O bat inabe ne i Judas? O tinabe ne i Pedro? O tinabe no reng alagad na? O aliwa na ing pamilya na, e na likuan, i Maria halimbawa, ne pu. Pero anti na waring sasabian karela, it's all right. Okay mu, aintindian ku. Balu ku ing kekayung kabilian. Balu ku ing kekayung kainan. At tatanggapan ku pati ing kekayung kakulangan. Kaluguran kung kapatad, o yan ing mayap at maganakang Apung Ginu. O yan ing Ginu tang Jesucristo. It doesn't matter anggyang pang penasakit me, pakanana ka pa murin. Agyang pigtaksilan me, pakanana ka pa murin. Agyang lingad me, pakanana ka pa murin. Pota pu waring magmisa tamu, nyang panaun na ning pandemya, atin pung mag-check ketang arap. Pero, temperature ing che-check na. Ale? E naman pu itang potang linapit ko at lulub ko ken, "Oy, oy, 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 makasalanan ka, e ka pwede ken, ngana, keta ka," ngana. Ala. Uling ing Eukaristia, anti niya, it's open for all. Uling ing Apung Ginu kanya pang tatag ne ing Eukaristia para karin yang sabla. E pisasabian nung mayap ka kaya, maganaka ka kaya, malapit ka kaya, ali. Ing importante kaya, ya malapit ya kekatamu, ya kaluguran na katamu, ya buri na kasulu na katamu. It's not, aku pin maralas sasabi, it's not all about us. It's all about Him. Ya ing kekatamung kikilalanan. Ngeni, sundu taya ing pamamangan. Anya pung misan mamangan kami, napun yata ita. Nyaman ming mamangan. Ting magdarabi, ngara, mile ila ring anak. Deni pung kasulu kung mamangan. Kaybat, dinawe ding magdarami. Nyang magbalik la, "Oy, sundu yu na ing pamangan yu." Anak bisa. Anak bisa, ngara. Ot pu e no bisa. Menait lang daya. Menait lang marusing, ne pu. Menait lang gagabun. Anya pin, nung menakit kang antita, makapangan ka pa. Makapangan ka pa. Na? Lina ka, ne? O, lina ka. Nanung aus ta kanyan? E wari, mibaligtad ya dungus, ngara, ne pu, makanyan ya. Potang halimbawa, mamangan kang kasalukuyan, kaybat kabang manalbe kang TV, inopera ring metung a tau, laku na gana, nga mu, ale. O kaya ning kay bigla, tinapis sabian, ating memanyuka ngana, ating ngana, kabang mamangan kayu, makapangan ka pa. Palage ku pu, milako na ka gana. Lawen ye ing ebanghelyu. Kabang mamangan la ngana, likas na ing balabal na. Kebit ne ing tualya, at kaybat, inos na la bitis ding alagad da. Nanu la kaya klase bitis? Mapareng kekatamu, paka-pedicure la. Palage ku pekaisis do kanini reni. Ne pu. Pero reng alagad, ibat la keng marangle, ibat la keng dagat, deng menasan siguru, linakad lang marayu, inggang alikabuk, inggang burak, ne pu. Kaybat, inos na la bitis. Kaybat nung inos bitis, mibalik ya ngana king keyang luklukan at kaybat, siguru, e naman sasabian kening ebanghelyu, sindu na ing pamangan na. E ya mendiri. E ya ali ya. E pu menyuka, ne pu. Nune, nanung buri nang sabian? Pati itang marok, matsura, mabuluk, marinat, e na pangandirian ning Apung Ginu kekatamu. Ngaku pin anyang Ash Wednesday, e wari, kinaul na itang e gana-ganang matsura, marinat, at mabuluk kekatamu. Bang kanita lunto tang malagu at masanting. Agyang pang iya, He allowed Himself to become ugly. Kaluguran kung kapatad, o yan ing kayapan na ning Dios kekatamu. E na kata pangandirian kapilanman. E na katamu isuka kapilanman. E manilak kekatamu ing Apung Ginu. Uling kaluguran na katamu. And all He wanted, yapin itang linisan na katamu. Yapin itang tanggapan na, pati itang pekamarinat, pekamabuluk, ne pu, mekad ating alipunga, ating kalyu, ating miyayaliwang sakit keng bitis, pero, lawen ye, mekapangan ya pa murin. Ala ya selan ing Ginu. Balamu ing paring mataba, ne pu, anya mipapakanyan ya, ala yang selan, mekapangan ya pa murin. O ini ing likwan na ning Apung Ginu kekatamu. Nya nganang sinabi, sana ing depatan ku kekayu, daptan yu mu naman king metung at metung. Kaluguran kung kapatad, ing Eukaristiyang likwan na ning Apung Ginu kekatamu, e la pwedeng pikawan yan ding adua. Na potang pipirasuan me ning Ginu ing keyang sarili, tinggap na naman at pigkalub na iti karing sabla, pati na karetang mayna, mataloti, matakut, ne pu, magtaksil, maglingad, maglakwan kaya, e gana-gana, kayabe la pa murin. At oyni ing kayapan na ning Apung Ginu. E wari pu, addat pagmasusyan tayang Eukaristia, ganakan yu iti, ay daptan yu iti anting kapigaganakan. Nukarin ya bat itang amanung a ita, ganaka, ne? Tandanan tamu pu ing ganaka, adua ya buring sabian kekatang Kapampangan. Ganaka, which is kindness, and ganaka, which means to remember. Potang magmasusi tamu keng kapagmasusyan ning banal a misa, o ita ing gaganakan tamu. Gaganakan tamu ing ganaka na ning Dios kekatamu. Agyang ninu ka pa, buri na kasulu na ka. Agyang makananu ka karinat, kabuluk, katsura, e na ka pangandirian, e na ka pandirian ning Dios, e na ka isuka ning Apung Ginu, tanggapan na ka pa murin. Pero ing importante, we take the effort, itamu sana, e tamu sasawang lalapit kaya. At king pamanuki tamu kaya, sana panikwanan tamung malapitan ngan iti. E wari ining hamun ku kekayu inyang Domingo, that as we follow Jesus, let us follow Him every step of the way. Mas malapit. Uling ustung mas malapit tamung penamdaman ing keyang pamailas at kamatayan, mas aluguran taya at mas panamdaman taya ing tagumpe na ning pamanyubling mebie. Amen. Kakaluguran, mitmung kababan tamung manalangin para karing kekatamung pamangailangan at ding pamangailangan ning mabilug a yatu. Ngatangan pung manalangin, Ginu, mikakalugud ke sana, antimo nung makananu mu keng liguran. Ginu, mikakalugud ke sana, antimo nung makananu mu keng liguran. Para karing sablang Kristiano, mananu na sanang ing lugud da king metung at metung, maging mayayakit neng tanda ning mabie nang pangaatsyung Kristo keti king yatu. Ipanalangin ta king Ginu. Ginu, mikakalugud ke sana, antimo nung makananu mu keng liguran. Para karing sablang pari, parati la sanang manatiling tapat king karelang makaparing kasuyuan, at parating ating makaapostol a kapagmalasakitan king sabla rang kararaptanan. Ipanalangin ta king Ginu. Ginu, mikakalugud ke sana, antimo nung makananu mu keng liguran. Para karing pamuntuk da ring sablang balitang ding kapamahalan keti king yatu. Pagmalasakitan da sanang apawi ing pisikal a danup a makamate milyun-milyun a tau mabilug a yatu. Ipanalangin ta king Ginu. Ginu, mikakalugud ke sana, antimo nung makananu mu keng liguran. Para kekatang ngan makatipun keti ngeni, maralas ta sana at karapat-dapat makirake, mirake king bangkete ning Ginu, kambe ring pasalamat a pusu, bang keta pasublian na katang mie king tauling aldo. Ipanalangin ta king Ginu. Ginu, mikakalugud ke sana, antimo nung makananu mu keng liguran. Tanggapan na sana ning Dios ing kapasalamatan tamu. Iyuli no sana king kayarian nang maligaya ring kapatad tamung meyangu na bie. Ipanalangin ta la king Ginu. Ginu, mikakalugud ke sana, antimo nung makananu mu keng liguran. Ngeni aduan tamu pu ing sarili tang kapagnasan. Ginu, pepakit mu ing ganap a lugud para kekami. Apakyapusan mi sana ing kekang alimbawa king pamaglugud mi keka at king pamaglugud mi king metung at metung, antimo nung makananu mu keng liguran. Ikang mabibie at magari, mangga man king alang angga. Amen. Mipuri ka, Ginung Dios, king meto sikluban, uli ning kekang kayapan. Tinggap mi ya ing tinape a yampang mi keka, tinape bunga ning gabun. Mipuri ya ing Dios kapilan man. sikluban, uli ning kekang kayapan, tinggap mi ya iting alak a yampang mi keka, alak ibat karing ubas. Ipuri ya ing Dios kapilan man, uli ning kekang kayapan, ibie tala kaya ning aini kapagtamu, ing kekatang sablang kapatad kapaglasan. Ipuri ka, Ginung Dios ning meto sikluban, uli ning kekang kayapan, tinggap mi ya ing tinape a yampang mi keka, ing ape mu ngeni Ipuri ya ing Dios kapilan man, uli ning kekang kayapan, ibie tala kaya ning aini kapagtamu, ing kekatang sablang kapatad kapaglasan. Ipuri ya ing Dios kapilan man, uli ning kekang kayapan, ibie tala kaya ning aini kapagtamu, ing kekatang sablang kapatad kapaglasan. Ibie tala Manalangin kayu, kapatad, ban deting kekatamung daun matanggap la arapan ning Dios Ibpang mayupayang tutu. Tanggapan ne sa ning Ginu iting daun karing gamat mu, king ikapuri't ikaligayan ning keyang lagyu, king kekatamu ikasaplala at ning mabilug nang Santa Iglesia. Manalangin tamu. O Ibpa ming miglalang, gawan mu keng karapat-dapat magmasusi kareting misteryu. Balang oras a daraun mi iting sakripisyu ning bugtung mung Anak, king pamigaganaka keya, magaganap ing obra ning kaligtasan. Iti ngan pu aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimurin. Iyatas yu reng pusu yu. Makayatas no king Ginu. Pasalamatan taya ing Ginu a Dios tamu. Iti karapat-dapat at matulid. Tune pin karapat-dapat at matulid ing pasalamatan da kang parati at nu man karin, O Ibpa, Dios king alang angga at lubus mayupaya, kapamilatan nang Jesucristong Ginu mi. Ya ing tune at alang anggang pari a mitatag king alang anggang daun. Daraun ne ing sarili na keka antimong ain ning pangakabus mi at penabili na king main kaniting daun king kapigaganakan keya. Potang kakanan mi ya ing keyang katawan a dinaun na para kekami, mirarakayanan kami king keyang bie. Potang inuman mi ing keyang daya a bibu na para kekami, mipapatawaran kami karing kasalanan mi. Uli nita, kambe ring sablang koro ring anghel karin banua, daralit mi ing kekang ligaya. Layun makiabe king alang tuknang dang pamamie kapurian keka, inya ngami ngan kakanta. King kekang ligaya, Osana, Osana, king kakatas-katasan, Osana, Osana, king kakatas-katasan. Tune ka pin banal, O Ginu, sibul na ka ning sablang kabanalan, uli nita, pagparalampu mi, pabanalan mu sa reting ain king ambun ning Espiritu mu, ban para kekami maging katawan at daya na la ning Ginu ming Jesucristo. Inyang mipagtaksilan ya't manyaman king lub nang tinggap ing pamailasa, kinua neng tinape. At kabang pasalamatan na ka, pirasu ne, at binie ne karing keyang disipulos, ngana: Tanggapan ye iti ikongan at kanan ye. Iti ing kanakung katawan a midaun para kekayu. Makanyan mu naman kaybat dang minapun, kinua ne ing kalis, at kabang pasalamatan na kang pasibayu, binie ne karing keyang alagad, ngana: Kuanan ye at minum kayu kaniti ikayu ngan, uling iti ing kalis ning kanakung daya, ning bayu't alang anggang tipan a mibubu para kekayu't para karing dakal, para king kapatawaran ding kasalanan. Daptan yu iti anting kapigaganakan kanaku. Misteryo ning kasalpantayanan. Ita ngan pu. Potang kakanan mi ya iting tinape, potang miminum kami kaniting kalis, kekang kamatayan kekami yang papasyag, angga na king datang ka king kekang ligaya. Angga na king datang ka king kekang ligaya. Ini ngening gaganakan mi ing kamatayan at pangasubli nang mie, daraun mi ya keka, o Ginu, ing tinape ning bie at ing kalis ning kaligtasan. Layun da kang pasalamatan uling tinuring mu kaming karapat-dapat talakad arapan mu at sumuyu keka. At mapakumbaba ming pagamuan mu king ikami ngang makirake king katawan at daya nang Kristo, tipunan na kaming anting metung ning Espiritu Santo. Ganakan me, o Ginu, ing Santa Iglesia mung makalaganap king mabilug a yatu ban iganap me king lugud. Muna, kambe ning kekaming Papa i Francisco, Florentino ing kekeng Arsobispo, Pasiano ing Obispo Emerito, ding sablang pari at diakono. Ganakan mu la naman ding kapatad ming metudtud na kambe ning kapanayan ning pangasubling mie at ding sablang meyangu na bie a menalig king kekang pakalulu. Tanggapan mu sana king maslag mung arapan. Pagamuan mu mi, pakaluluan mu kami ngan, ban maging karapat-dapat kaming maging karake king bie alang angga, kambe ning Nuan a Virgen Maria, Indu ning Dios, kambe nang San Jose, ing mal nang esposo, ring nuan a apostoles at ding sablang santos a mematula keka king kekaban ning panaun. Layun purian da ka at paligayan king kapamilatan nang Jesucristong Anak mu. King kapamilatan at kambe na at keya, O Dios, Ibpang mayupayang tutu, kagum ning Espiritu Santo, keka ing sablang dangalan at ligaya, mangga man king alang angga. Maus tamu pu king mapamakalulu at malugud tang Ibpa, king panalangin a tiru na ning Ginu. Ikabus mu kami, O Ginu, king sablang marok, malugud mung ipagkalub ing kapayapan king panaun mi, ban king saup ning kekang pakalulu parati kaming manatiling ligtas king kasalanan at mipamingwa king sablang kaligaligan. Kabang panenayan mi ing nuan a paninasan at panyatang nang Jesucristong kekaming Talapangabus. Uling keka ing kayarian, at ing kayupayan, at ing ligaya manggaman king alang angga. O Ginu ming Jesucristo, sinabi karing kekang apostoles, at ngeni sasabian mu kekami, ing kapayapan lalakuan ku kekayu, ing kapayapan ku babie ku kekayu. E mu sana babalikdan ding kekaming kasalanan, nune lawan mu ing kasalpantayanan ning kekang Iglesia, at agpang king kekang kaburian, mayapan mu ing mikakapayapan at pamisan metung ya. Ikang mabibie at magari manggaman king alang angga. Amen. Ing kapayapan ning Ginu manatili sa kapilan man kekayu. At keka antimurin. Ipakit ta pu ing mikakametung tamu king kapayapan. Kapayapan pu kekongan. Nyo ing Kordero ning Dios, nyo ing milalako king kasalanan ning yatu, nuan la ring mayayaus king apunan ning Kordero. Ginu, e ku matampang tanggap keka, dapot igkas me ing amanu mu, kumayap na ku. Ing katawan at daya nang Kristo, ingatan na kata sana at isadsad angga king bie alang angga. Amen. ing katawan nang Kristo. Amen. Kekayu pung kapatad ming atyu king karelang pibale-bale, na e mekatanggap king banal a komunyon, abayan yu ku pung manalangin king dapat ning espiritual a pamakinabang. O Jesus ko, sasalpantayanan ku king atyu ka king kabanal-banalan a sakramento. Kaluguran da ka maigit king sablang bage, at pagnasan ku ing tanggapan da ka. Dapot, pauli na ning ngening penandit e ra ka atanggap king sakramento, ume ka mu man espiritual kening pusu ku. Kakaulan da ka, balamu mo waring atyu ka karin at pakisan metung keng lubusan ing sarili ku keka. E mu sana ipaintulut kapilan man ing mikawani ku keka. Amen. Manalangin tamu. O lubus mayupayang Dios, tatanggapan mi ing bayung bie kapamilatan ning apunan a binie na kekami ning kekang Anak keti king yatu. Akamtan mi sana ing ganap a kasngawan king pamangan a panenayan ming pisulu-suluan king alang angga mung kayarian. Iti ngan pu aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Sensya na pu king pangalitu kareng oras da ring kekatang kapagmasusyan. O ini pu ing maging final kanyan, bang at 3 ning gatpanapun, pamitipun, para pu king pamamuge king krus. Itang abak, alas 5 ne pu ning abak itang pamagistasyun o ing dalanan ning krus. 5 o'clock keni ta pu mikit. Bukas pu yan, alas 3, mikit-ikit tang pasibayu para king pamamuge king krus. Sabadu pu, yapin pu ing 6:30 ya pu mag-start ing kekatamung bihilya ning Paskwa. At alas 4 naman pu ing salubung. At kaybat pu, metung niyang misa kanita, alas 8 na ning abak. Kaybat na pu kasi nitang misang alas 4, ay itang salubung alas 4, salisi ne pu itang misang maranun. So, ita pung 6 kanyan, miparanun ya, uling kaybat na nitang salubung. Katuki na pu nitang misang salubung alas 8 ne pu. Ala na pung misang gatpanapun. Uling nung ali, patenyu ne ing paring mataba. Masyadu ne pung, ali pu kasi itang misang gatpanapun na ning Domingo, milipat ya pu ketang Sabadung gatpanapun. Ay alas 6:30, ne pu. Sana pu, e tala sasalanan dening atlu nang aldo a kapagmasusyan. Alangan naman ngeni, mitatag yang Eukaristia, kabud nya susubling bie, ala ko pala bukas e ya mete, ne pu. Anya, kumpletuan taya pu ing kekatamung istorya na ning Paskwa, ing pamailasa, kamatayan, at pangasubli nang mebie ning Ginu. Kaybat na pu nini, mikabihilya tamung ditak a pinandit, at kaybat pu, pota panenayan ing blessing, ala ya pung blessing, yapin na ing king Santisimo Sacramento. Siklaud ta pu. Tantum ergo sacramentum veneremur. Suplementum sensum defectui. Genitori, genitoque, laus et jubilatio, salus, honor, virtus quoque sit et benedictio. Procidenti ab utroque comparsit laudatio. Amen. Amen. Panem de caelo praestitisti eis. Omne delectamentum in se habentem. Oremus. Deus, qui nobis sub sacramento mirabili passionis tuae memoriam reliquisti, trivificacimus, ita nos corporis et sanguinis tui sacra mysteria venerari, ut redemptionis tuae fructum in nobis iter sentiamus, qui vivis et regnas in saecula saeculorum. ding dibinung kapurian, mipuri ya ing Dios. Mipuri ya ing Dios. Mipuri ya ing kasantu-santusan nang lagyu. Mipuri ya ing kasantu-santusan nang lagyu. Mipuri ya i Jesucristo, Dios ampon taung tutu. Mipuri ya i Jesucristo, Dios ampon taung tutu. Mipuri ya ing lagyu nang Jesus. Mipuri ya ing lagyu nang Jesus. Mipuri ya ing pusu nang kakamal-kamalan. Mipuri ya ing pusu nang kakamal-kamalan. Mipuri ya ing kakamal-kamalan nang daya. Mipuri ing kakamal-kamalan nang daya. Mipuri i Jesus king Santisimo Sakramento ning altar. Mipuri i Jesus king Santisimo Sakramento ning altar. Mipuri ing Banal a Espiritu, ing Paraklito. Mipuri ing Banal a Espiritu, ing Paraklito. Mipuri ing e mu nanung degulan a Indu ning Dios, i Mariang kasantu-santusan. Mipuri ing e mu nanung degulan a Indu ning Dios, i Mariang kasantu-santusan. Mipuri ing banal at e mimusingan nang pangakagli. Mipuri ing banal at e mimusingan nang pangakagli. Mipuri ing maligayang pangauli na banua, kaladua at katawan. Mipuri ing maligaya nang pangauli banua, kaladua at katawan. Mipuri ing lagyu nang Maria, Virgen ampon Indu. Mipuri ing lagyu nang Maria, Virgen ampon Indu. Mipuri i San Jose, ing kawagas-wagasan nang esposo. Mipuri i San Jose, ing kawagas-wagasan nang esposo. Mipuri ing Dios karing kayang anghel ampong banal. Mipuri ing Dios karing kayang anghel ampon banal. O sakramentong malaman, mipnu kang ligaya, sablang puri't pasalamat, mibie ngan sa keka, mibie ngan sa keka. O sakramentong malaman, mipnu king ligaya, sablang puri't pasalamat, mibie ngan sa keka, mibie ngan sa